Mak. Oh. Oh, Ang. Yo, ni batanyo, ado, Mak, ni batanyo, ma ado jariang tumbuah? Jariang tumbuah? Ah, kalau jariang tumbuah nan tanyo, banyak kini tu. Nah, ni mintak tolong. Oh, baitulah. Nah. Kok iyo ang ka ma jariang tumbuah, ye? Yo. Ah, kok iyo paralu jariang tumbuah, ang tolong dari manyabik umpuik dulu. Beko nan kecek an. Di ma ado jariang tumbuah? Nah, deh. Yo, ka ado ko kan? Alah, ih. Nah, yo. Tanang ajo lah, Ang. Alah. Ah, di tolong ambiak umpuik dulu. Ah, tolong, tolong lah, Mak, ambiak umpuik, Tek. Ah. Ma mamak tadi yo? Lah nampak nyo dari ko, umpuik lah panuah sakaruang wah. Ka ma lo yo? Ah, ko nyo mamak dah lolok siko, umpuik lah panuah sakaruang dah nah. Mano jariang tumbuah tadi ko? Alah, Miang. Apo? Iyo. Ah, lah panuah umpuik urang. Alah, lah sakaruang tu, ah. Lah panuah karuang, mak lolok siko lai. Alah, iyo yo, Miang. Ah. Iyo, iyo, ang ka batanyo jariang tumbuah tadi ka den, Mak, eh? Iyo. Di ma ado jariang tumbuah tu? Ah, iyo, iyolah, iyolah. Nyak den antaan ka situ. Iyolah, panuah umpuik den sakaruang. Alah, lah sakaruang lah, lah panek badan den, wah. Ah, iyolah, iyolah. Nyak den antaan ka apo tu. Iyo. Malah, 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 malah pai tu, malah pai tu. Iyo. Ah. Ko jariang tumbuah, Bang. Ah. Ah, tan ado lo deh, sabatang lai ado lo di sitan, Bang. Tu jariang tumbuah jo ru. Aku nan godang jariang tumbuah jo ru. Ambiak ajo lah, Mang, katuju dang. Ado batanyo mamak jariang tumbuah, ko batang jariang ko. Ah, yo mamak pasuak, mamak, mamak. Ah. Eh, alah, nan jariang tumbuah nan tanyo lah nan kecek an. Eh, batanyo urang pasuak ni, dia, eh. Mak sakik, mah.